Ravguangc zanc khou New Hope Ministry zat thangc ruina meic guayna ta neihlamei Christmas tuang greetings tiiloumei tuang the. Tingkum khummei aniu mi tuang New Hope Ministry hei gayna kumna takeilou the. Kumna asei kum hei aniu mi tuang media tuang through, tuang zat thangc ruina gaychamv hei aniu ni dinc nuhmei tuang luan khou dinc ra kho twna committed swlouna, Board of Directors khatni area tuang zaucsinlou bammei, area tuang officers khou guay le twna meic guayna ta lana mi tuang tingkum hei khummei hei, meic guayna tuang ravsuai pang khou ruina gayna ni kumna takeilou the. Kumna aniu tuang New Hope Ministry tuang kaikhunmei guayna zat thangc ruina zauc bammei guayna ta neihlamei Christmas tuang greetings tei meic guayna khang tiiloumei tuang e. Ravguangc tuang chuzaenghmei meic guayna khou naimei sw kan diu twna kumna mi tuang lat bam hei ni kumna salou ni the. Kumna asei kum hei aniu ngaymei twmei hei aniu hei mpeyna kakhang kakhang bai baina kakhat ngam the. Kumna asei hei ni twna alau thiam thau khou Christmas kiu tabui cho twna thanmei ganv khou, alau ganvsaekc ruina hei e hei e tu, kaikhun ganvsaekc ruina hei e hei e twna sw bammei kaguayna tei alau nunc guay tuang response hei, Christmas twmei kiu tabui cho twmei aniu meic guayna king zauc khou, asei alau nunc guay rui sa bammei kumna nangniw khou ni, o, Christmas hei akhang ni katuang meaning, real meaning hei tabui ding sw ni twmei meic guayna khou ni kumna thanlou ni e. Zauclouna bam bammei guay ni, what is mean by Christmas personally to you? Nang khang personally Christmas hei tabui cho twmei aniu kakhan nuhmei tuang, kakhan nuh hakmei tuang Christmas lat tuang question e twna kumna salou ni the. Kazaeng thu aniu kaganv rui si timei zaeng khou ruina guang kariu nuh makmei ganv khou, especially COVID-19 ruina sei kum thu Christmas nungai ni tuang ramh khe, Christmas nungai ni tuang ramh khe twna maansei gay thangc ruina or church gay thangc ruina kumna sa bammei thei layna Christmas twmei kiu tabui si sw ni twna aniu New Hope Ministry zat thangc ruina alau nunc ganvsaekc ta kumna thanloumei tuang lat tei kumna aniu zauc cham khou, king cham khou, kumna hei tuang program khou join swloumei swna nang rana ni, arana ni Christmas twmei kiu akhang personally tabui sw ni twmei hei meic guayna thanlou cham khang New Hope Ministry zat thangc ruina kumna kariatmei tuang the. Meic guayna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei naimei sw kan diu. Neihlamei Christmas khatni guang nimei tingkum hei gaymei tuang tingkum, Happy New Year twmei kiu swmei sw kan di tho twna kumna saloumei tuang the. Meic guayna ru khou Ravguangc suaihiam daina tiiloumei sw diu. Christmas twmei na khang tabui sa? Ngaymei ta rambungc tuang ta. Ngaymei rambungc tuang. Rambungc twmei tho. Ngai the, rambungc tuang balloon thing la khang khou ha. Christmas kiu hei ta hei ni. Thank you. Oi, how about Sunday? Yes. Mingo, what does Christmas mean to you? Toys, play with children, and play with God and family. Liam, what is Christmas to you? It's a cat birthday. Kuku, Christmas twmei tabui cho nang khang? Christmas cho? Christmas cho Jisu tuang birthday the. Jisu tuang birthday khou ai cake tu tuang the. Christmas tabui a? Christmas hei rui puatmei ganv tang twna. Okay. Tim Tim. Christmas tabui a? Dina. Hi, my name is Alan. Christmas to me is not just for fun to play, and then it's not the favorite of mine, but Christmas is just for Christ's birth, and It's not just for the gifts that we get on December, but it's mostly about Christ's birth. Christmas tabui tha sa ya? Ravguangc puanmei. Ravguangc puanmei. Okay. Nang zanc thau so? Saihiam. Okay. Christmas twmei ho tabui ta sa? Jisu tuang birthday ta. Gaidun, nang ho? Thai ma le. Elio, what is Christmas? Jesus' birthday. What do you do on that day? I eat a nice Christmas cake. Okay. Where was Jesus born? In Bethlehem. Oh. How old is Jesus now? 5 years old. 3 years old. Jesus is 3 years old. Or 5 years old. Or 2 years old. Okay. Michael, what does Christmas mean to you? Toys, trees, people, family, and Jesus' birth. Gachuina, Christmas tabui sa? Christmas hei Jisu puanmei ta. Xmas ya. Dylan, what does Christmas mean to you? About spending family together and celebrating God's birthday. Jay, yes? What is Christmas to you? Christmas, because it's God's birthday. Then we have to celebrate our good God birthday. That's why it's Christmas. My name is Albert, and to me, Christmas is a celebration of Jesus Christ born on 25 December. So Christmas is to celebrate that when Jesus was born, the wise men came to celebrate, to see Jesus, and they celebrate the birth of Jesus on December 25. Mui na kai mla thuan, alam duna aliu ra tun kawe. Christmas hei Jisu Khrista puatmei timi ge. Zan ganv tu guay guaymei timi ge. Puan guay guaymei timi ge. Maguayna neihlamei timi ge. Thank you. Christmas means Jesus' birthday to me. Azanc guay kamei pa riapmei e, Christmas hei tabui cho tu e thei, Jisu Khrista Poubauhmei puanloumei timi the, muan khang swzakmei nai kan diu. What does Christmas mean to you? Christmas means, like, when Jesus was actually born and was the beginning of us. How am I gonna word it? It was the beginning of us learning more about him and him teaching us. Christmas twmei thu Jisu Khrista Bethlehem khou puatmei timi ge. Mi Christmas hei aniu Khristianmei nunc khang thukliangmei tingmik akhat re. Aniu alau nunc rui puan gaymei piu, tugaymei ganv tuna bammei tuang timi ge. Christmas twmei tabui sa? Christmas twmei ho Jisu tuang birthday. Christmas twmei thu kakhun guang kariuna Ravguangc ta thuanckumhmei timi khe. Christmas twmei ho nungaimei timi khe. Christmas twmei thu neihloumei swzaengmei timi khe. Merry Christmas. Hello, children of God. My name is Mariza, and I just want to greet you a Merry, Merry Christmas. I hope that you will always remember that Jesus is our Emmanuel. That means God is with us. Merry Christmas and advance Happy New Year! Maguayna neihloumei Christmas Khatni Happy New Year 2021. Aniu du duna bam sini, kabam bai baina bam sini, khatni charuangc dai tuang neihloumei khatei aniu kazauh taw mak bam khwan sini, meic guayna khou Ravguangc ruina chuzaenghmei, Christmas tuang chuzaenghmei, neihloumei, diu gay duan gaymei tei tiina mapung phouloumei tingkum sw pudi tho twna kumna wish lou ni tuang the. Suaihiam tuang tingkum sw tho, suaihiam tuang Christmas, khatni suaihiam tuang tingkum kathanc ariumei sw pudi tho. Guayna blessings. Ai Bungcham Pamei, Aphun Liu, Adu, khatni Meic Than, aniu kakhunmei biak thangc rui, sai hei, aniu nzianmei New Hope Ministry International tuang kaikhunc swna bammei meic kathuicna khou, neihla zaeng gaymei Christmas tuang salam phungc guangmei tuang e. Kumna sei kum 2020 tuang Christmas khum ngai dai khou hei, meic kathuicna khou, neihla zaeng gaymei, nchuzaenghmei, nzianmei, khatni machutmei hei, mbuna, naimei tingkum sw o, twna meic guayna khou wish swpui tuang the. Kummei na so Mary bam khou, zang swna zi bammei na hei, baanchara nunc lu swanna tuanmei, lauziu gang makmei nunc ta. Hallelujah! Hi everyone. Aniu New Hope Ministry International members, youth department, music, media, khatni Sunday school biak thangc rui, meic guayna kakhunmei guayna khou neihloumei Christmas tuang greetings ti e. Sei kum hei aniu ryanramei azuh face swna bam e, kum sini Ravguangc ta thuanmei hei tak mak nga kakai kai khou kabam kabam khou ruina aniu Ravguangc ta thuanna bam e. Ravguangc hymdaihmei sw diu o. Meic guayna ta Ravguangc tuang nzianmei, katuang chuzaenghmei meic guayna khou naimei sw diu o. We all wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you. Merry Christmas! 2020 kum tuang neihloumei Christmas, New Hope kakhun guay khatni New Hope tuang member guay khou ti e. Chuzaenghmei, neihloumei, nzian thaymei meic guayna khou neihloumei salam ti e, naimei sw diu tho. Hallelujah! Praise the Lord!